사람들이 모르는 것이 있습니다. Есть то, что не знают люди. 이거는 뭐 아무리 공부를 해도 알 수 없는 게 있어요. И есть то, что сколько бы они ни учились, они все равно не узнают. 영적 문제라는 것을 잘 모릅니다. Они не знают о духовной проблеме. 우리가 문제는 아는데 이게 영적 문제다라고 아는 건 쉬운 게 아닙니다. Мы знаем проблему, но мы не знаем то, что является ли это духовной проблемой. 문제를 잘못 알면 이제 적용도 틀리게 되겠죠. И если неправильно познать исход проблемы, то и заключение будет 우리가 неправильное. 사람을 딱 볼 때 이게 영적 문제다 이렇게 봐야 영적으로 그걸 접근하지 않겠습니까? И мы, смотря на человека, должны видеть сначала его духовную проблему. 그래야 복음이 필요성을 깨닫게 되는 거죠. И только так мы можем понять, зачем нам нужно Евангелие. 그래서 세상 사람들이 피할 수 없는 게 있습니다. И есть то, что не смогут люди избежать. 영적 문제에서 오는 재앙을 피하지 못하는 거죠. Они не смогут избежать из бедствия, которое пришло 그래서 из-за 시편 духовной 90편 проблемы. 10절에 이런 말씀이 있어요. И поэтому Псалом 90:10 говорится так. 우리가 강건하면 70이고 우리가 또 잘 살면 80을 살 것이다. Говорится, что наши дни это 70 лет. 옛날에 아마 평균 연령이 70에서 80 정도 살았던 것 같죠. Наверное, раньше возраст был такой, что до 70 до 90 лет. жили. 그러나 그 7, 80을 말할 때 자랑할 게 과연 뭐가 있겠냐 하는 거예요. Но говорится, даже если столько есть времени, чем можно похвастаться? 수고와 슬픔만 가득하다 이렇게 얘기합니다. Говорится, что остается только грусть. 왜냐하면 영적 문제를 모르고 산 사람의 인생은 그렇다는 겁니다. Потому что человек живет так, если не будет не знать духовной проблемы. 그래서 고통을 피할 수 없다 이런 얘기를 하는 И 겁니다. еще говорится, что невозможно избежать и страданий. 디모데후서 3장 1절 이런 말씀이 있습니다. И второе Петра есть такое слово. 말세는 고통의 때가 올 것이다. 2 Тимофея 3:1 говорится, что в последнее время настанут проблемы. 우리가 뭐 돈도 필요하고 다 필요한데 이게 결국은 고통을 만들어내지 고통을 감내시키지 못할 것이다라는 얘기죠. И говорится, что в последние времена придут бедствия, и невозможно их остановить. 자, 그래서 세상 사람이 할 수 없는 게 있습니다. И есть то, что невозможно, не могут делать людские мирские люди. 근본 문제를 해결 못하는 거죠. Они не смогут разрешить основную проблему. 사람들이 열심히는 살지만 이 문제는 해결이 안 되는 겁니다. И они живут усердно, но они не смогут это разрешить. 그래서 영원한 평안을 가질 수가 없다라는 겁니다. И говорится, что не могут обрести на вечный мир. 그래서 우리는 반드시 세 가지 눈이 열려져야 됩니다. И поэтому у нас обязательно должны открыться 3 таких пункта. 육신적인 눈도 필요합니다. Нам нужны также плотские глаза, 그 지식적인 눈도 필요하고요. еще и мудрость. 그다음에 영적인 눈도 필요합니다. И еще нам нужно духовное 자, зрение. 육신적인 눈은 뭘까요? А что такое плоское зрение? 사실을 잘 봐야 됩니다. Нужно видеть правду хорошо. 우리가 흔히 뭐 왜곡되고 착각하는 경우는 이 사실을 잘못 봤기 때문에 그래요. Мы часто заблуждаемся, потому что мы не видим настоящее. 대개가 사람들이 풍문을 듣고 소문 듣고 얘기하는 경우가 많거든요. И мы просто, слушая слухи, сами распределяем. 그래서 그 신문 기자들도 보면 사실을 제일 이야기를 안 해요. И если рассмотреть, то репортеры также в газетах не пишут правильно. 그냥 누가 그렇게 하더라. 그러면 이제 그 얘기 진짜인 줄 아는 거죠. И просто пишут слухи, и люди в это верят. 근데 말하는 사람이 사기꾼이면 그 말이 사기꾼이기 때문에 진실을 거기다 사실을 참 찾아내기가 어렵죠. И если аферист будет говорить, то невозможно в его словах найти настоящее. 그래서 사실을 보는 눈이 일단 필요합니다. 사실. И нам нужно такое зрение, чтобы видели правду. 그러나 그보다 더 중요한 게 있습니다. Но есть еще важнее этого. 진실을 보는 눈이 있어야 돼요. Это нужно видеть настоящее. 진실을 보지 못하면은 이제 거기서 우리는 오해하고 상처받는 겁니다. Если мы не сможем это увидеть, мы будем там заблуждаться и получать раны. 사실 너머에 있는 게 진실입니다. И после правды это настоящее. 사실은 드러난 거고 진실은 그 배경입니다. 배경. Настоящее, она проявляется. 그 사람이 막 화를 냈는데 그건 사실이지만 진실은 뭐냐면 왜 화날 수밖에 없었을까? 그걸 아는 겁니다. И по правде вроде бы человек злится, но есть то, что зачем он злится. 근데 이것만 가지고는 진정한 답을 낼 수가 없어요. Но имея это, невозможно обрести настоящий ответ. 영적인 눈이 열려야 됩니다. Нужно, чтобы открылись духовные глаза. 그게 뭐냐면 영적 사실을 보는 거죠. И это духовная правда. 그 문제는 오래된 문제라는 거예요. Говорится, что эта проблема, она из давних времен. 그건 아주 영세전부터 온 문제라는 И 거예요. говорится, что до сотворения времени. 그거를 мира. 볼 수 있어야 그 문제를 바르게 우리는 접근할 수 있는 겁니다. Если мы будем правильно видеть эту проблему, то и разрешение будет правильным. 오늘 본문에 보면요, 영적인 눈이 열리지 않았던 유대인들의 이야기입니다. И сегодня в слове говорится, что про иудеев, у которых не был духовный глаз. 그 예수님은 이들을 뭐라고 했냐면 14절에 보니까 맹인이다 이렇게 얘기했습니다. И в 14 стихе Иисус сказал, что они слепые.
보는 눈이 하나도 없다는 거예요. Говорится, что они не видят. 그 유대인들이 얼마나 똑똑합니까? 근데 눈이 어두운 사람들이라고 한 거예요. И говорится, что иудеи были очень умными людьми, но они не видели ничего. 어떤 눈이 어둡다는 얘기죠? И говорится, какое зрение у них не было. 영적인 눈이 어둡다는 겁니다. Говорится, что у них не было духовных глаз. 그래서 유대인들이 눈이 어두웠기 때문에 자꾸 이게 표면적인 것만 강조했어요. И так как иудеи не видели духовные, они только говорили то, что видно 그래서 глаза. 그들이 강조한 것이 율법이었습니다. И они говорили о заповеди 그리고 장로의 유전을 강조했어요. и наследстве. 유전이란 말은 장로의 유전이란 말은 뭐냐면 구전된 법이란 얘기예요. 입으로 구전된 법이란 얘기. И наследственный закон говорится о том, что из давних времен шло просто. 이 구전된 법은요 종류가 너무 많았어요. И говорится, что было много пунктов. 그래서 그때 당시는 기록된 법보다 구전된 법이 10배가 더 많았다 이렇게 얘기해요. И говорится, что наследственность было то, что на словах было сказано. 자, 그러니까 영적 문제를 알 수가 없는 거예요. И поэтому они не знали духовную проблему. 창세기 3장 문제를 절대로 알 수가 없어요. И они невозможно было, чтобы они познали проблему бытия 3 главы. 대부분이 그런 창세기 3장 이야기하면 그 신화다 이렇게 얘기를 합니다. И они просто говорили, что это рассказ. 네피림 얘기하면요 신화라고 얘기를 해요. И они просто опровергали. 바벨탑 얘기하면 전설이라고 얘기합니다. Или если говорить про Вавилон, они говорят, что это 이렇게 придуманное. 봐가지고는 인간 문제 절대 접근해야 안 돼요. И если видеть это такими глазами, то невозможно это увидеть. 여러분 우리가 선악과 문제나 바벨탑 문제나 네피림 문제는 이건 영적 문제를 말하려고 하는 겁니다. И то, что вавилонская проблема или то, что из дерева добра и зла, это все о духовном говорится. 이게 선악과 얘기를 자꾸 이게 윤리적으로 접근하거나 세상적인 거 접근하니까 이게 답이 안 나오는 거예요. И про грех, первобытный грех говорят, что про и с мирскими словами. 영적 문제를 설명하기 위한 거거든요. И это чтобы рассказать о духовном. 이것을 유대인들이 잘 못 알아들었다는 거예요. И говорится, что иудеи это не знали. 여러분 뭐 우리가 오늘날도 마찬가지입니다. И по сей день также. 선악과 그 이해하는 사람 많지 않아요. И многие люди не знают об этом. 네피림 이해하는 사람 거의 없어요. И даже про Нефилим не знают. 바벨탑 이야기 이해 못합니다. Или про рассказ Вавилонской башни. 우리는 계속 들으니까 그게 그런가 보다 하지 사실은 그거를 실제적으로는 적응이 잘 안 돼요. Мы так как постоянно слушаем, мы знаем это, но на нас это нам это 우리 не 성도님들도 касается. 아마 적용이 잘 안 될 겁니다. Наверное, 많은 и на 분들이. наших верующих они. 내 중심이라는 게 어떤 건지, И что такое мое? 내가 얼마나 물질 중심인지, И сколько я хочу иметь 내가 много 얼마나 материального. 성공 중이 알아주게 명예 중심이 이거 잘 모르거든요. И люди сами не знают, какие они на самом 지금 деле. 우리가 겪는 상처, 속상한 거, 분노, 원망 다 거기에서 나온 거 아닙니까? И наши раны или наши обиды, злость, все из оттуда 뭐 вышло. 때문에 이렇게 서운하죠? Почему же нам так 뭐 плохо? 때문에 그렇게 우울하죠? И почему же нам 뭐 так 때문에 그렇게 плохо? 화가 나죠? Или почему же я злюсь? 뭐 때문에 그렇게 짜증나죠? Или почему же я раздражаюсь? 창세기 3장, 6장, 11장입니다. Это из-за Бытия 3, 6, 11. 그거 잘 이해가 안 되는 거예요. И говорится, что они неправильно это 그것도 понимают. 그냥 지식으로만 들은 거죠. И они просто слушают это как 그러니까 누가 знание. 뭔 얘기만 하면요, 그러니까 나를 공격한다고 생각하고 기분 되게 나빠하잖아요. И если человек будет рядом говорить, они будут думать, что это про него говорят. 나는 십자가에서 죽었다며. Я вроде бы умер на кресте. 갈라디아 2장 20절 그러잖아. 나는 죽고 내 안에 그리스도가 산다며. И от Галатам 2:20 говорится, я уже умер, и во мне 근데 живет 왜 Христос. 이렇게 짜증나고 화내고 속상해 합니까? И почему же я всегда раздражаюсь, злюсь? 창세기 3장에 남아 있는 거잖아요. Это говорится, они еще остались в Бытие 3, 6, 11. 왜 그렇게 늘 두렵습니까? И почему же нам всегда страшно? 물질 때문에 그렇잖아요. Из-за материального. 왜 이렇게 울적합니까? 물질 때문에 그렇잖아요. Или мы попадаем в депрессии из-за 왜 그렇게 материального? 의기소침합니까? Или почему мы всегда так? 나보다 성공한 사람 보니까 비교돼서 그런 거 아니에요. Потому что я себя сравниваю всегда. 창세기 3장, 6장, 11장의 근본 문제입니다. И это основная проблема, которая исходит 우리에게 из 근본 Бытия 문제 3 있어요, главы. 없어요? У нас есть проблема или нет? 없습니까? Нету. 다 있잖아요. У всех есть. 그걸 정확히 봐야 되는 И 거예요. говорится, что нужно это видеть четко. 그래서 그리스도 안에 내가 그리스도 안에서 내가 하나님 자녀 된다는 게 얼마나 놀라운가 이게 확인돼야 돼요. И поэтому верующие должны увидеть то, что во Христе Иисусе это все произошло. 그래야만이 여자의 후손이어서 뱀의 머리를 짓밟았다는 얘기가 어마어마한 감격으로 와닿는 겁니다. И только так вы можете понять Бытие 3:15. 왜 바울이 난 그리스도를 아는 그 지식에 가장 고상하면 그 나머지는 아무런 관심이 없다. 그 말이 내게 조금이라도 이해가 돼야 됩니다. И мы даже почему же Павел исповедовался, что все, кроме Христа, почитают за 여러분 ссор. 정말 그리스도가 이해되면요 세상이 줄 수 없는 평안함이 내게 임하기 시작합니다. И если вы правильно поймете, то вы будете 진짜 иметь мир. 그리스도가 알아지면 내 안에서 생수가 나도 모르게 흘러나옵니다.
И вы будете иметь мир, то, что мир вам не 야, сможет дать. 이렇게 평안할 수 있냐? 이렇게 감사할 수 있냐? 이게 나와야 돼요. И вы будете спокойны. 바울이 빌립보 감옥에 있으면서 뭐라고 얘기하죠? А что сказал Павел, когда находился в 나는 Филиппах, в 기쁘고 тюрьме? 또 안 기쁘다는 거예요. Он сказал, что он рад. 여러분 감옥에 갇힌 사람이 어떻게 기쁠 수 있습니까? Разве может ли человек, который в тюрьме сидеть, радоваться? 감옥이 나의 기쁨을 막을 수 없다는 거예요. И говорится, что даже тюрьма не остановит меня. 여러분 그래서 어느 신학자가 말하기를 바울이 감옥이 바울을 잡은 게 아니라 바울이 감옥을 잡은 것이다 이렇게 얘기하잖아요. И какой-то ученый сказал, что не тюрьма захватила Павла, а Павел захватил тюрьму. 바클레이라는 신학자는 말하기를 바울은 감옥 생활이 특혜를 입은 것이다 이렇게 얘기했어요. И он сказал, что Павел наслаждался жизнью в тюрьме. 그리야 창세기 3장, 6장, 11장을 넘어선 겁니다. И только так можно превзойти Бытие 3:6-11. 이거 보는 눈이 열려야 됩니다. И если вы откроете такие глаза, получится. 그러면 우리 인생이 확 바뀌어 버립니다. И наша жизнь поменяется. 일단 표정부터가 바뀝니다. И с самого начала с нашего лица все будет видно. 어깨가 그 무거웠던 어깨가 가벼워집니다. И нам станет легче. 아멘. Аминь. 이 평안함이 오늘 넘쳐나기를 주의 이름으로 И 축원합니다. мне, Госпожа, чтобы этот мир сегодня был у вас. 내가 구원받은 하나님 자녀라는 것이 얼마나 놀라운 것인지가 확인돼야 돼요. И вы должны проверить, насколько благословенно то, что вы чадо Божие. 이게 이해가 안 되니까 이스라엘은요 그렇게 열심히 살면서 끊임없이 시달렸던 겁니다. И так как это они не понимали, израильский народ всегда были в страданиях. 노벨상 3분의 1을 가져갔다는 얘기는 뭐예요? А что такое, что они забрали Нобелевскую 똑똑하단 премию? 말도 되지만 다른 말로 말하면 뭡니까? Вроде бы они умные, но что же можно сказать? 어마어마하게 몸부림쳤다는 얘기예요. Говорится, что они всегда останавливались. 뭔가 인생을 좀 바꿔보려고 그렇게 몸부림쳤다는 얘기인 거예요. Это говорится, что они не останавливаясь шли вперед. 노벨상 타기 위해서 밤잠을 안 자고 그냥 뭔가 몸부림쳤던 거라고 볼 수밖에 없어요. И можно видеть то, что они даже по ночам не спали, чтобы получить эту 왜 премию. 그랬죠? Почему же они так делали? 2000년간 나라 없이 살려니까 그 수모를 견뎌내고 그거를 바꿔내야 되니까 그렇게 몸부림친 거 아닙니까? И чтобы изменить состояние страны, они так много старались. 행복했겠습니까? Разве они смогут быть счастливы? 평안했겠어요? Или у них будет мир? 아니죠. Это не так. 그게 바로 본질인 겁니다. И это поверхность. 노벨상 자체가 답이 아니고요. 그거를 타지 않으면 안 될 만한 그 긴박감이 그들에게 있었다라는 거예요. И говорится, что то, что они получили премию, но у них не было ответа. 영적 사실을 모르니까. Потому что они не знали духовную правду. 그래서 시달린 민족이 된 거죠. И поэтому это стало 우리도 страной, 영적 которая 사실 모르면요 прерывается. 열심히 살지만 시달립니다. И даже если мы будем жить усердно, если мы будем не знать ответ, то мы тоже будем колебаться. 오늘 이 답을 알기를 주의 이름으로 И 축원합니다. молим Госпожа, чтобы вы сегодня познали ответ. 자, 그래서 주님은 오늘 본문을 통해서요 이거를 깨닫지 못한 이스라엘 사람들은 너무 안타까워했던 거죠. И через сегодняшнюю кафедру Господь говорит нам так. 오늘 본문에서 주님은 뭐라고 했냐면 내가 심지 않은 것들은 그들이 심고 있구나 이런 겁니다. И Господь сказал сегодня в слове то, что я не посеял, сеют люди сейчас. 오늘 13절에 뭐라고 А что 얘기합니까? говорится в 13 стихе? 앞에 있는 이야기를 쭉 한다면 예수님이 이렇게 얘기하는 거예요. И он сказал так. 심은 것마다 내가 하늘 아버지께서 심지 않은 것은 뽑힐 것이다 이런 И 얘기예요. всякое растение, которое не Отец мой Небесный насадил, искоренится. 그러니까 하나님이 안 심은 것을 사람들이 지금 자신들이 심고 있다 이 말이거든요. И говорится то, что люди сейчас сеют свое. 그러니까 열심히 심는데 그 나중에 어떻게 된다고요? И что потом в конце? 다 뽑힐 거라는 거예요. Говорится, что все в конце концов 아무 искоренится. 흔적 없이 사라질 거라는 거예요. И все исчезнет. 그거를 우리가 오늘 잘 깨달아야 됩니다. И мы сегодня это должны понять. 그래서 хорошо. 하나님이 심은 것을 내가 붙잡아야 돼요. Я должен пойти за то, что Бог посеял. 사람이 심는 거 부러워하다가는 다 뽑혀버리고 만다는 거예요. И не надо завидовать тому, что человек посеял, все 자, 그러면 искоренится. 사람이 심은 게 뭐가 있죠? И что же посеял человек? 대표적인 것이 오늘 1절에 나옵니다. 1절, 2절에 보니까 이 바리새인과 서기관들이 이렇게 얘기합니다. 당신의 제자들은 어찌하여 장로의 전통을 어깁니까? 이런 얘기예요. И фарисеи и книжники сказали: Иисус, зачем же ученики твои приступают к преданию старцев? 이 장로의 전통, 그 다른 말로는 장로의 유전이다 이런 얘기를 И 하거든요. это говорится, что предание. 장로란 얘기는 뭐냐면 나이 드신 분들인 거예요. И это те взрослые старцы. 이스라엘의 지도자층을 얘기해요. Это говорится про те, которые 이제 руководили 쉽게 말하면 이제 Израилем. 랍비들이라고 이렇게 표현할 수 있습니다. Это говорится, что как министры. 그들이 전달해준 율법들이란 얘기입니다. И это говорится, это ихние заповеди, которые они говорили. 이건 하나님이 모세에게 준 율법이 아니에요. И это не та заповедь, которую Господь дал Моисею. 이건 유대인의 그 지도자들이 만들어낸 율법을 말하는 겁니다. И это говорится о заповеди, которые люди сами сделали. 그거를 도시스라고 표현합니다. 파라도시스.
И это говорится так. 사람에 의해서 만들어진 것 이런 뜻입니다. Это имеет значение, что то, что сделал человек. 이거를 히브리 말로 말하면 미시나라고 얘기합니다. 미시나. И даже от слова хибрий говорится. 이거는 그 성문법이라는 얘기는 뭐냐면 글로 만들어진 글로 이렇게 정해진 거는 성문법이라고 하고 그 다음에 이제 구전법은 뭐냐 입으로 만든 법이라는 얘기예요. И первый закон это то, что было написано, а второй закон это то, что было сказано 미시나는 устами. 입으로 만들어진 법이라는 얘기입니다. И это говорится, первый закон это то, что было сказано устами. 성문법보다 미시나가 10배가 더 많았어요. И еще больше, в 10 раз было больше этого закона, чем 자, 한 예로 написанное. 한번 설명해 드릴게요. И я приведу пример. 오늘 본문에 보니까 음식을 먹기 전에 손을 씻어라 이 얘기예요. И сегодня в слове говорится, до того, как ты будешь есть, помой руки. 이 손을 씻는 것은 이건 미시나의 이야기입니다. И то, что нужно мыть руку, это первый закон. 이건 오늘날 뭐 우리처럼 코로나 이것 때문에 그 위생상 손 씻는 거 이걸 말하는 게 아니에요. И это говорится не о ковиде, что мы по сей день сейчас моем руки. 내가 다니다가 뭘 이렇게 잡았는데 이게 부정한 걸 잡았을지 모르기 때문에 손을 씻으라는 얘기예요. И это говорится, нужно мыть руки, потому что, может быть, я захватил грязное. 내가 버스를 탔는데 버스 손잡이를 딱 잡았어. 근데 그 전에 그 이방인이 잡은 손을 내가 딱 잡았을 수도 있어. 그러면 여기 뭐 그 사람이 잡은 불결한 게 내가 올 수 있다. 그래서 미시나입니다. 이걸 씻으라는 거예요. И это говорится, что первый закон, то, что если человек в автобусе подержал за что-то, значит, он ухватился за то, что грязное. 만약에 시장을 돌아다니다가 물건 사고 집에 오거든 몸에다 물을 뿌려라 이렇게 나왔어요. И это говорится, если ты на базаре будешь что-то покупать, приходя домой, мойся. 이게 이제 소금 뿌리라는 거 비슷한 겁니다. 이제 부정을 제어하라 이거예요. И это не говорится о соли, говорится о воде. 그리고 시장에서 사온 그릇이 있거든. 그 그릇을 다 깨끗이 씻어라. И то, что ты купил на базаре тарелки, нужно дома все вымыть 혹시 хорошо. 그 그릇에 이방인이 그 돼지고기나 이런 거 담았을지 모르니까 다 씻어내라 이런 거예요. И говорится, нужно все вымыть, потому что мы не знаем, кто до этого держал это. 그 전에 그 한 20년 전 넘었나요? 25년 전인가? 그 이스라엘을 가가지고 그때 성지순례하러 간 적이 있었어요. И 20 лет назад я был в Израиле. 그때가 뭐 오래전입니다. 그러니까 우리나라 목사님들이 이 해외 여행을 한 번도 안 가보다 그냥 처음 가본 거죠. И в то время было такое время, то, что многие пастора из Кореи еще не смогли выезжать на миссионерское. 근데 이제 유대인 그 식당을 들어가서 우리가 밥을 먹게 된 거예요. И я зашел в столовую иудеев. 그러니까 그 사모님들이 이제 볶음 고추장을 갖고 가지고 그 외국 음식이 다 느끼하니까 볶음 고추장을 이렇게 가지고 막 퍼가지고 그냥 거기 음식을 이렇게 이렇게 그 접시를 다 뷔페 식당인데 놓고 거기다 막 그 고추장을 퍼서 옆에다 놓은 거예요. 같이 이제 먹는다고. И жены пасторов принесли с собой еще из своего дома еды. 다 이제 먹었어요. И все поели. 막 또 그때 당시 아줌마들 얼마나 소란해요. 그 사모님들이 막 웃어가면서 막 맛있다고 먹었어요. И жены пасторов, они вместе ели. 유대인 그 안에 식당 이렇게 하는 그 지배인들 이분들이 우리를 계속 쳐다보는 거예요. И все люди, которые находились в этой столовой, на нас смотрели. 다 먹고 나서 접시를 딱 모아놨습니다. И после того, как мы поели, они собрали все 그걸 딱 тарелки. 들고 나가도록 밖으로. И они вышли на улицу. 망치가 또 다 깨버리는 거예요. И они все разбили. 우리 보는데 Мы смотрели это. 너무 어안이 없는 거예요. 우리 먹은 음식 그릇을 다 깨버리는 거예요, 망치로. И из тарелки то, что мы ели, после этого они все вынесли и разбили. 가이드가 자기도 이런 거 처음 본 거예요. 그래서 가서 물어본 거 왜 그러냐고. И гид, который был вместе с нами, спросил у них, почему они так сделали. 당신들이 먹은 음식 중에 한국에서 갖고 온 음식에 부정한 게 있을 수 있다 이거예요. Говорится, то, что вы привезли из Южной Кореи с собой еду, может быть, там 그, находится что-то 그 грязное. 고추장인가 뭔가 하는 것 속에 돼지고기가 있을 수도 있다 이거예요. Или в этом перце, может быть, находится свинина. 그게 우리 거의 성스러운 이 음식 그 그릇에 묻었으면 이거를 깨버려야 된다. 이거 부정을 탔기 때문에. И говорится, что нельзя, чтобы ваша еда попадала в нашу тарелку. 진짜 그 다음부터 밥을 먹을 수가 없더라고요. 긴장돼가지고. И после этого дня я не смог нормально есть. 그래서 그 가이드한테 그랬잖아요. 그 이스라엘 식당 가지 말자고. И я этому гиду сказала, давай не будем идти в израильскую столовую. 다 망치도 깨버. 그게 미신합니다. И это первый закон. 장로들이 만든 규정이에요. Это тот закон, который придумали старцы. 안식일 규정은 더 심했습니다. А еще выходное это было еще хуже. 안식일 동안에는 일을 하지 말라 그랬어요. И говорит, что в выходные дни не работайте. 굳이 일을 하려면 이 정도 양만 하라 이렇게 정해놓은 게 있습니다. И если вы должны обязательно работать, то немножко. 알파벳을 잉크로 두 자를 쓸 만큼의 양만큼만 일을 하라. И работайте, чтобы было так. 여러분 잉크를 몇 방울 갖다가 써야 알파벳 두 자를 쓸까요? И сколько вы можете написать, если один контейнер
использовать. 물건을 옮기도 그 정도만 옮기라는 거예요. 그 정도만. И даже если вы будете переносить вещи, то также. 그리고 안식일 날은 걸어가는 거리가 2,000 규빗을 넘으면 안 된다는 거예요. 2,000 규빗. И в выходные дни вы не должны ходить пешком больше, чем 2000. 1규빗이 뭔지 아십니까? Вы знаете, сколько это? 이 팔꿈치에서 이 손끝까지 1규빗입니다. 이렇게 재는 게 1규빗인데 여기까지 여기 1규빗입니다. И это получается из рук до локтя. 그럼 이 규빗을 2,000개 거리만 움직이라는 거예요. И эту локоть, говорится, разделить на 2000, и только так можно ходить пешком. 그러면 선거에서 여기 오는 분들은 어떻게 될까 안식일 날? А что будет люди, которые из выходные дни из города 이게 другого 2,000개 приезжают? 넘을 거 아니에요, 이거요. Это же станет больше, чем 2000 그럼 어떻게 шагов. 예배를 드려요? И как вы будете проводить 방법이 богослужение? 있어요. Есть способ. 하루 전날 2,000규빗 전에 거리에 와서 자는 거예요. И до начала этого дня заранее прийти сюда и спать. 그럼 교회 주변에 텐트 치고 와서 미리 와서 있다가 이제 예배드리러 2,900 범위 안에서 와서 예배드리고 가야 되는 거예요. И вы должны ставить сюда свои палатки и здесь проводить богослужение. 이거를 만들어낸 게 미시나라는 겁니다. И это закон, который они 이게 сделали. 장로들이 만든 규정이죠. И это стало тем же, что 그래서 сделали старцы. 안식을 하나를 지키는데도 39개의 규정이 있었어요. И чтобы почитать выходные дни, еще был 이 там. 39개를 다 지켜야 그 사람은 이제 안식일을 지켰다 이렇게 할 수 있는 거예요. И нужно еще почитать 39 пунктов. 그거 다 지킬 사람이 거의 누가 있겠어요? Но кто же это все может почитать? 그게 쉽지 않은 거죠. И это нелегкое. 자, 이런 것을 신앙생활의 절대 지침으로 만들어 버리면 어떻게 되겠습니까? А что будет, если это сделать абсолютным, то, что нужно делать по сей 이거를 день? 사람이 심은 것이다 이런 얘기예요. И это говорится, что это то, что посеял сам человек. 그 옛날에도 그런 게 있었어요. 한국 교회도요. И раньше даже в Южной Корее в церквях было так. 그 주일날 청바지 입고 오지 말아라. И не приходите день воскресный одеть 짧은 джинсы. 치마 입고 오지 말아라. Или нельзя одевать короткие 가슴이 파인 юбки. 옷을 입고 오지 말아라. Или нельзя, чтобы все 머리 물감 들이고 오지 말아라. Или не красься. 문신 새기지 말고 오라. И не надо делать 이게 татуировок. 한국 교회가요. 가졌던 일종의 우리만의 미시나라가 있었다니까요. И у нас был в Южной Корее в церквях такой закон. 담배 피면 안 돼, 술 먹으면 안 돼. 이게 다 규정, 이게 미시나예요, И 사실. это все было такие правила: нельзя пить, нельзя курить. 물론 어떤 면에서 좋은 면도 없잖아 있다고 볼 수는 있겠죠. И можно сказать, что это не все плохое. 그러나 이거를 절대 규칙으로 만들면 어떻게 될까요? Но что будет, если это сделать правилом? 이거를 만약에 절대 규칙을 만들어서 И мы, например, если, скажем, сделали это 그래서 правилом, 문 앞에 서 있다가 청바지 입으면 무조건 안 돼. что вот возле двери кто одел джинсы, 짧은 нельзя 치마 заходить. 절대 안 돼. Или короткую юбку нельзя. 머리 염색한 사람 절대 안 돼. Или те, которые покрасились, нельзя. 뭐 문신인 사람 절대 안 돼. Или те, которые сделали татуировку, нельзя. 술 먹었어 заходить. 절대 안 돼. Или если он пьет, нельзя 담배 펴서 заходить. 절대 안 돼. 다 그러면 누가 와서 예배드리게? Если сделать такие правила, кто будет приходить и давать богослужение? 이것이 사람이 심은 규정이다 이거예요. И это, говорится, это правило, которое посеял сам человек. 이걸 예수님이 뭐라고 얘기했죠? И что Иисус об этом сказал? 이거를 외식하는 자들이라 그랬어요. И это, говорится, лицемеры. 이건 하나님의 말씀을 도리어 범하고 하나님의 말씀을 패하는 짓을 한다 이렇게 И 얘기했어요. это те лицемеры, которые отвергли слова Господа. 그래서 이게 나오잖아요. 그 3절에 보니까 하나님의 계명을 범하고 그다음에 6절에는 하나님의 말씀을 패하는 것이구나. И говорится, в 6 стихе тот может и не почтить отца своего или мать свою. Таким образом вы устраните 7절에서는 заповедь 이 Божию. 외식하는 자들이라 그랬고요. И в 7 стихе говорится лицемеры. 8절에는 말만 하고 마음은 없는구나. И в 8 стихе говорится те, которые просто говорят устами. 9절에는요. 이건 새 사람의 계명을 가르치는 자들이라 그랬어요. И это, говорится, те, которые учат заповедям человеческим. 그리고 11절에는 영적으로는 더 더러운 자들이라 그래요. И еще в 1 стихе говорится люди, которые нечистые. 14절에서는 맹인이 맹인을 인도하는 꼴이 되는구나 이렇게 얘기했어요. И в 14 стихе говорится слепые, которые водят слепых. 이게 무슨 얘기를 하고 싶은 걸까요? И что же хотел Иисус нам через это сказать? 여러분, 우리가 하나님의 말씀, 이 복음이 희미해지면 사람의 규정, 사람의 만든 이런 것들을 자꾸 우리는 추종하게 되고 그걸 자꾸 따라가게 되는 거예요. И это говорится, мы часто сами не осознавая следуем за правилами, которые сам сделал человек. 혹시 여러분 신앙생활하면서 뭐 시험 들었다, 또 뭐 실망했다 이런 얘기가 뭐 때문에 그러죠?
Почему же у верующих людей много то, что когда они ведут верующий образ жизни, они колебаются? 세상의 풍습에 맞지 않으면 그렇게 되는 거죠. Это потому что они не подходят к критериям этого 세상의 мира. 규정에 맞지 않으면 그것 때문에 시험 들잖아요. И мы попадаем в искушение из-за того, что мы неправильные. 뭐 밥 먹는데 뭐 참 지저분하게 먹거나 그러면 우리 시험 든다고 할 수 있겠죠. И если рядом человек будет кушать неправильно, 예, 뭔가 이렇게 행동이 좀 이렇게 그 단정하지 못하다. 그럼 우리 실망하고 막 그러잖아요. или мы начинаем искушаться, если человек будет рядом неправильно что-то делать. 우리는 자꾸 규모를 자꾸 바라보는 이게 정일고 사람이 심은 것은 결국은 규모를 얘기하는 겁니다. И то, что посеял человек, это говорится, это о правилах. 그럼 무엇을 놓친다고요? И что они упустили? 하나님의 말씀을 놓친다. Они упустили Божье Слово. 하나님의 말씀이 뭐죠? А что такое Божье Слово? 은혜입니다. 은혜. Это благодать. 은혜를 놓치게 되는 거예요. И говорится, что они упустили благодать. 우리가 완전하기 때문에 하나님을 섬기는 게 아니에요. И мы поклоняемся Господу не потому, что мы совершенны. 우리는 죄인입니다. Мы все грешники. 감히 하나님 앞에 설 수 없는 죄인. И мы грешники, которые даже не сможем предстать перед 우리의 Господом. 허물은 이루 말할 수가 없는 거예요. И мы даже не можем словами это все 그분의 высказать. 은혜로 우리는 담대하게 주님의 전에 나갈 수 있는 겁니다. Но через благодать Господа мы можем перед Ним стоять. 근데 사람이 정한 이런 규정과 룰에 자꾸 내 마음이 가 있는 거예요. Но мое сердце всегда идет туда, что посеял 그거 가지고 человек. 자신이 실망하고 또 남한테 실망하고. И сам будет разочаровываться сам в себе или в человеке. 그 예수님이 그런 얘기했잖아요. И Иисус сказал такое. 다른 사람에 있는 그 허물, 티끌 보고 그렇게 시험 들지 말아라. И не искушайся, смотря на другого человека. 어쩌면 그게 네 속에 있는 더 큰 들보가 있는지도 모른다. И мы даже не знаем, что у тебя внутри находится. 하나님의 말씀을 놓치는 것이 가장 큰 들보죠. И самое неправильное то, что упускать Божье Слово. 하나님의 은혜의 그 축복을 누려야 할 줄로 믿습니다. И я верю, что вы будете наслаждаться Божьим благодатью. 그래서 예수님은 이런 유전의 문제, 사람이 정한 기준이라든가 사람이 심은 것들이 얼마나 위험한가를 얘기하고 있는 И 겁니다. поэтому Господь нам говорит, насколько же опасно то, что посеял человек. 신앙생활의 본질은 뭐죠? А что такое настоящее? 하나님의 말씀입니다. И это Божье Слово. 하나님의 말씀의 핵심은 뭐죠? А что же основное в Божьем Слове? 은혜와 살리는 겁니다. И это благодать и оживотворять. 구원입니다. И это спасение. 주님은 우리의 허물을 탓하지 않겠다고 말씀했어요. И Господь сказал, что Он не будет нас... 우리가 하나님의 말씀을 지키지 못한다 하더라도 그거 가지고 내가 너를 정죄하지 않겠다라고 한 게 И 주님입니다. Господь нам сказал, даже если ты не почитаешь все мое, но все равно я тебя не буду трогать. 주님의 사랑은 우리의 허물보다 큽니다. Божья любовь больше, чем наши грехи. 우리의 실수, 우리의 잘못보다 하나님의 그 긍휼하심과 대속의 은혜는 만배, 수만 배, 수억 배 큽니다. И искупление Господа больше, чем наши дела. 그 은혜를 누릴 수 있어야 될 줄로 믿습니다. И я верю, что вы сможете наслаждаться такой благодатью. 그래서 하나님이 심은 게 도대체 뭘까요? А что же посеял Господь? 이걸 우리가 알아야 됩니다. И мы это должны знать. 하나님이 심은 것은 뽑히지 않습니다. И то, что посеял Бог, она не 그러나 искореняется. 사람이 심은 건 다 뽑힐 것이라는 거예요. Но говорится, что то, что посеял человек, все 뽑힌다는 말이 искоренится. 뭔 А 말인가요? что такое все искоренится? 아무 쓸데기가 없다는 거예요. Это говорится невозможно 우리는 использовать. 사람이 심은 거 가지고 지금 거기에 연연합니까? 하나님이 심은 거를 붙잡고 거기에 우린 집중하고 있습니까? Или мы сейчас куда же ставим свое зрение, то, что посеял человек, или то, что посеял 신앙생활 Господь? 하면서 잘 우리는 점검해 봐야 돼요. И когда мы видим верующий образ жизни, мы 난 должны 사람이 хорошо 심은 거 проверить, 붙잡고 내가 지금 몸부림치고 거기서 내가 실망하고 있나? где же я сейчас нахожусь. 하나님이 심은 거를 붙잡아야 됩니다. Вы должны хватиться за то, что посеял 첫 Бог. 번째가 오직 복음입니다. Первое это только Евангелие. 이거는 하나님이 영세 전부터 심은 거예요. И это то, что посеял сам Господь до сотворения мира. 로마서 16장 25절 26절 이런 말씀이 И 있어요. от Римлян 16, 25, 26 говорится, 나의 так. 복음과 예수 그리스도를 전파함은 영세 전부터 감추어졌다가 이제 나타나신 바 되었다고요. И это говорит, что это Евангелие было нам дано до сотворения мира. 복음은 영세 전부터 하나님이 심은 겁니다. И Евангелие Господь посеял до сотворения мира. 창세기 3장 15절이요. И Бытие 3:15. 여자의 후손에서 뱀의 머리를 짓밟을 것이다. И семя женщины придет, и 출애굽기 3장 18절입니다. исход 3:18. 희생 제사요. И это 이사야 жертвоприношение. 7장 14절입니다. И от Исаия 4:17. 처녀가 아들을 낳으니 그 이름을 임마누엘이라 하리라. 14 стих. 오직 복음입니다. И это только Евангелие. 이건 영세 전부터 하나님이 심은 거예요. И это до сотворения Бога сам 우리는 Бог 이것으로 мира. 모든 것을 끝내야 될 줄로 믿습니다. И я верю, что мы должны на это все закончить. 복음은 모든 허물과 모든 죄를 다 끝내는 능력이 있습니다. И у Евангелия есть такая сила
все разрешить. 두 번째는 오직 믿음입니다. И во-вторых, это только вера. 이 믿음도 하나님이 심은 거예요. И эту веру также посеял Бог. 사람이 심은 건 행위입니다. И то, что посеял человек, это только 뭐 поступки. 행위가 어떻다, 행동이 어떻다, 이건 사람이 심은 거예요. И поступки людей это то, что поставил 하나님은 сердцем 우리의 человек. 행동에 대해서 말하지 않습니다. Господь не осуждает нас за наши поступки. 하나님은 우리의 체질을 아셔요. Он знает наши. 주님이 그러잖아요. 나는 인간의 체질을 안다. И Господь говорит, я знаю человеческую сущность. 여러분 노아 보세요, 노아. Посмотрите на Ноа. 그렇게 방주에서 나와가지고 바로 술 먹고서 탁 옷 벗고 눕잖아요. 그 인간의 체질이 그런 거예요. И Ной после того, как все закончилось, вышел и напился. 그걸 하나님은 책망하지 않습니다. Но Бог не осудил его за это. 인간의 체질은 연약하기 때문에. Потому что человек очень слаб. 그것을 넘어설 수 있는 힘이 뭐죠? А что можно превзойти это? Какая 믿음입니다. сила? Это вера. 아브라함을 그 창세기 15장 6절에 이런 말씀이 있어요. И Аврааму говорится так. 아브라함이 여호와를 믿으니 여호와께서 그를 의롭다 여기셨다고요. И Авраам поверил Господу, и он вменил ему это в праведность. 이거는 영세전부터 하나님이 심은 겁니다. И это до сотворения мира Господь посеял. 하박국 2장 4절에 이런 말씀이 있죠. И есть также такое слово. 그의 마음은 교만하며 그의 속은 정직하지 못하나 의인은 그의 믿음으로 말미암아 살리라. И вот душа намеренная не успокоится, а праведный свою веру жив будет. 참 이 하박국 2장 4절이요 굉장히 우리에게 많은 것을 생각하게 합니다. И в 4 стихе нам говорится так. 그의 마음은 교만하대요. Вот душа говорится, что намеренная, 그의 속은 정직하지 않대요. и его внутренность она не 그렇다면 успокоится. 그가 어떻게 살겠냐는 거예요. И как он будет жить? 믿음으로 의롭게 되는 것이다. Говорится, только верой жив будет. 이게 하나님이 심은 겁니다. И это то, что посеял Бог. 그가 믿음을 가지고 있다면 그가 아무리 교만한들, 그가 아무리 정직하지 못한들 문제되지 않는다는 거예요. И если он будет иметь веру, какая бы проблема ни пришла, он не будет колебаться. 이걸 바울이 어느 날 깨달은 겁니다. И в один прекрасный день Павел это понял. 나는 정말 허물이 많은 사람. 바울이 얼마나 허물이 많은 사람입니까? И он сказал, что я грешник. 심지어 기독교인을 죽이려고 아주 그냥 그 눈이 불이 켜고 다녔던 사람이 바울 아닙니까? И Павел был таким человеком, гонителем, который гнал 그런 христиан. 바울이 복음을 알고 나니까요. 그때 после того- 자기가 깨닫는 거예요. Но после того, как он познал Евангелие, он сказал так. 로마서 1장 17절에 이런 말씀이 있습니다. И от Римлянам 1:17 говорится так. 복음에는 하나님의 의가 나타나서 믿음으로 믿음에 이르게 하나니 기록된 바 오직 의인은 믿음으로 말미암아 살리라 함과 같으니라. И в нем открывается правда Божия от веры в веру, как написано, праведный веру жив будет. 복음에는요 하나님의 의가 나타난다는 거예요. И говорится, что есть в этом Божия 근데 이 правда. 하나님의 의는 믿음으로 나타난다는 거예요. Но Божья правда проявляется через веру. 이게 바울이 이걸 깨달았으니 이게 얼마나 놀랍고 충격적이었겠습니까? И так как Павел это понял, это было для него 이거를 лучше. 붙잡는 자는 절대 뽑히지 않는다. И человек, который хватится за это, он не искоренится. 이걸 우리가 믿음의 깊은 뿌리로 언약으로 붙잡아야 할 줄로 Я 믿습니다. верю, что мы должны это ухватиться за как крепкий 세 корень 번째는 нашей 오직 веры. 말씀입니다. И в-третьем это только слово. 하나님의 말씀은 하나님이 심은 거거든요. И Божье слово посеял Бог. 여러분 요한복음 1장 1절에 뭐라고 나오죠? А что говорится в Иоанна 1:1? 말씀이 육신이 돼요. Слово стало. 창세기에서 하나님의 말씀으로 천지를 창조하셨다. 이렇게. И Бытие говорится, что через из слова Бог сотворил. 요한복음 5장 39절은 또 뭐라고 얘기하죠? А что говорится в Иоанна 5:39? 너희가 성경에서 영생을 얻은 줄로 생각하고 성경을 연구하거니와 이 성경 곧 내게 대하여 증언한 것이니라. И говорится, что исследуйте Писание, ибо вы думаете через них. 하나님의 말씀은 그 핵심이 그리스도입니다. И основное в слове это Христос. 이건 하나님이 심은 거예요. И это то, что посеял Бог. 그래서 성경을 안다고 하는 것은 그리스도를 안다는 겁니다. И то, что вы говорите, что знаете Библию, вы говорите, что вы знаете Христа. 여러분, 성경책은 예수 그리스도에 대한 가이드북입니다. И Библия нас ведет к Иисусу Христу. 성경책을 읽고 예수 그리스도를 이해를 못했다? 그러면 그 사람은 가이드북 잘못 읽은 거예요. Если не почитав Библию, вы не поймете, кто такой Христос. 가이드북을 막 암송도 하고 막 옮겨 적기도 하는데 예수 그리스도를 몰라. 그러면 왜 그러고 뭐 하러 한 겁니까 그게? И зачем вы будете верить в Христа, если вы не будете знать Библию? 예수 그리스도를 설명하는 이 말씀은 하나님이 심은 겁니다. И Бог посеял слово Библии, чтобы мы познали Христа. 네 번째는 오직 전도입니다. И в-четвертых, это только проповедование. 하나님이 우리를 부르시고 우리에게 복음을 알게 한 가장 큰 궁극적 목적이 하나 있습니다. И есть цель Господа, почему же Он призвал нас. 그게 바로 세계복음화입니다. И это
евангелизация всего мира. 이스라엘을 왜 불렀죠? Почему же он призвал Израиль? 세계복음화 때문에 불렀습니다. Он призвал их из-за 아브라함을 왜 евангелизации. 불렀죠? Почему же он призвал Авраама? 너로 인하여 만민이 모든 민족의 복을 받기 위하여 그 전도라는 건 세계복음화 때문에 내가 너를 불렀다 이거예요. Он сказал, что через тебя я совершу евангелизацию миру, и поэтому я тебя 이거를 призвал. 붙잡는 자는 절대로 뽑히지 않는다. И тот человек, который ухватится за это, он не искоренится. 그래서 고린도서 1장 21절에 이런 말씀이 있습니다. И от Коринфянам 2:2 говорится так. 영혼 구원은 오직 전도를 통해서만 가능하다는 거예요. И на вечное спасение возможно только через проповедование. 세계복음화는 오직 전도를 통해서만 가능합니다. И евангелизация мира возможно только через проповедование. 하나님께서 복음의 사람을 선택한 것은 이 전도 때문에 부르신 거예요. И Бог призвал человека и дал Евангелие из-за этого. 물론 전도의 방법은 다양합니다. Но способ проповедования много. 물론 돌아다니면서 할 수도 있지만 내가 있는 직장에서 할 수 있고요. 내 가정을 통해서 할 수 있고 다양합니다. И можем, ходя проповедовать или в нашей семье, или на работе. 전도라는 단어가 너무 왜곡돼 있어요. И проповедование это слово, оно очень много 마치 значений 그 имеет. 전도지 붙잡고 막 돌아다니는 것만 전도라는 오해가 있습니다. И есть то, что проповедование это нужно ухватиться за 여러분, листок и раздавать. Это не 답 так. 없는 사람에게 답을 주는 것이 전도입니다. Проповедование это то, что дать ответ 그 человеку, 답은 который не имеет 어디서든지 줄 수 ответа. 있어요. И тогда мы можем дать ответ этому человеку. 가정에서도 줄 수 있고 직장에서도 줄 수 있고 내가 병원에 있어도 줄 수 있고 어디서나 줄 수 있는 겁니다. Если я буду иметь ответ, я могу, где бы я ни находился, давать ответы 근데 человеку. которому нет 돌아는다는데 ответа. 답을 못 준다. 전도하고 있는 게 아닙니다. Если вы будете просто раздавать листочки, ходя, это не проповедование. 나쁜 말로 말하면 지금 이 방황하고 있는 거예요. И плохими словами они сейчас 어떤 просто 사람은 교회 와서 заблуждаются. 계속 돌아다니는 사람이 있더라고요. И есть человек, который в церкви просто ходит. 왜 이렇게 돌아다니들이 영혼에 대한 안타까움이 있는 게 아니야. 그냥 돌아다니는 것 자체가 좋아서 돌아다니는 거예요. 막. Говорится, он ходит по церкви, потому что ему все нравится просто. 여기저기서 밥 사 먹고 여기저기 얘기하고 그러니까 뭐 전도한다가는 핑계로 그냥 여기 동네방네 돌아다니는 거죠. И человек просто ходит в окружении, говоря, что он проповедует. 속된 말로 이제 역마살 낀 겁니다. И это говорится, что это просто обман. 그건 전도 아닙니다. Это не проповедование. 전도는 답을 주는 거예요. Проповедование это давать ответ человеку, 가장 который не 가까운 имеет 사람한테 ответа. 답을 못 주면서 뭘 전도한다고 다니겠습니까? Зачем вы будете проповедовать, если вы не можете дать ответ человеку, который рядом с вами находится? 이건 하나님이 처음부터 심은 거예요. И Бог с самого начала это посеял. 답 없는 사람이 답 있는 사람이 답 없는 사람이 답을 주는 건 하나님이 처음부터 심은 것이다. И Бог с самого начала посеял то, что человек, который имеет ответ, должен ответ тому, кто не имеет 그래서 ответа. 전도자의 여정이야말로 가장 행복한 삶이에요. И наилучшая счастливая жизнь это жизнь благовестника. 모든 성도는 전도자의 여정을 살다 가야 합니다. И все верующие должны прожить жизнь благовестника. 이것이 하나님이 심은 거예요. И это то, что посеял Бог. 그러면 전도자의 여정은 어떤 여정을 살다 가야 되겠습니까? И по какой же пути будет идти благовестник? 복음을 위한 헌신을 해야 됩니다. Нужно вести служение ради Евангелия. 여러분, 우리가 복음을 위해 헌신하는 것보다 더 가치 있는 건 없어요. И нет ничего ценного, что ради Евангелия мы 뭐 служим. 최근에 우리나라 최고의 부자인 그 이건희 씨도 세상을 떠났습니다. И недавно умер самый богатый человек в Корее. 뭐가 남았습니까? И что же осталось? 아무것도 남은 게 없을 거예요. У него ничего не осталось. 그 인생이 이렇게 가는 걸 보면서요. 아, 참 인생 별거 아니구나. И смотря на жизнь, я подумал, что жизнь это ничего такого. 살아있는 동안에는 무슨 뭐 대단한 직함을 갖고 대단한 것 같지만 떠나면 아무것도 아닌 겁니다. И даже если пока ты живешь, ты имеешь все, но после того, как ты умрешь, ничего не останется. 사람이 심은 거는 뽑히게 돼 있다. Говорится, что то, что посеял человек, искоренится. 아무 가치 없이 뽑히는 겁니다. И не имеет никакой ценности. 하나님이 심은 것을 붙잡아라. И говорится, нужно ухватиться за то, что посеял Бог. 우리는 하나님이 심은 거를 붙잡고 살다 가야 됩니다. И мы должны ухватиться за это и жить. 그게 복음을 위한 헌신의 삶이에요. И это жизнь ради Евангелия. 다니엘서 12장 3절 이런 말씀이 있습니다. И от Даниила 12:3 говорится так. 많은 사람을 옳은 대로 인도한 사람은 하늘의 별과 같이 빛나리라. И разумные будут сиять, как светило на тверди. 마가복음 10장 29절 30절 이런 말씀이 있습니다. Это же от Марка 10:29-30 говорится. 복음을 위하여 헌신한 사람은 현세에서 100배의 응답을 받고 내세에서 영원히 축복받지 못할 자가 없을 것이다. И говорится, что нет никого, кто оставил бы дом или братьев или сестер. 바울은 이걸 깨달았습니다. И Павел это понял. 그래서 사도행전 20장 24절에서 이런 말씀을 했어요. И он сказал это так от Деяния 이 20:24. 복음을 증언하는 것을 위해서는 내 생명도 나는 아끼지 않고 바칠 수 있다. 이렇게 얘기했습니다. И говорится, что но я не на то, что не взираю и не дорожу своей жизнью. 왜냐? 하나님이 심은 것이기 때문에요. И это потому, что сам Бог посеял. 이거야말로 영원한 것이기 때문에 그렇게 고백한 겁니다. И он исповедовался так, это потому, что это было 두 навечно. 번째는요. 교회를 위한 헌신입니다. И во-вторых, это служение ради церкви. 교회는 골로새서 1장 18절 이렇게 돼 있어요. И про церковь от Колоссянам говорится так. 교회의 머리는 그리스도다.
И глава церкви это Христос. 교회는요 하나님의 교회입니다. И церковь это Божья, 하나님이 주인이시고, и Бог в нем 그렇죠. имеет. 이게 사람이 교회 주인이 아니거든요. И не хозяин церкви человек. 교회를 위한 헌신은 하나님의 영원한 헌신이 되는 겁니다. И мы должны это ради Господа вести такое служение. 그래서 골로새서 1장 24절에서 바울은 이렇게 얘기합니다. И поэтому Колоссянам 1:24 Павел говорит так. 나에게 괴로움이 있고 나에게 고난이 온다 할지라도 이걸 기꺼이 교회를 위하여 나는 헌신할 것이다. И говорится, что не радуюсь в страданиях моих за вас, я все равно буду служить ради 그러니까 церкви. 교회를 위해서 헌신하는 중에 오는 괴로움이나 고통이 있다 한들 이걸 내 몸에다가 내가 도리어 채우면서 나는 이걸 하겠다. 이렇게 고백을 합니다. И говорится, пока я буду вести в церкви служить, даже по страданию и радость, я это буду все иметь при себе. 하나님이 심은 교회를 위해서 헌신하는 것만큼 영원한 건 없습니다. И нет ничего наивечного, чтобы служить ради Божьей церкви. 그래서요 우리가 교회를 소중히 여기고 교회의 일들을 하는 것은 이거는 어마어마한 겁니다. И поэтому это очень большое, то, что мы ради церкви сейчас служим. 가끔 이제 교회에서 하는 일들이 일스럽다고 하는 분들이 계시더라고요. И может быть есть люди, которые то, что они в церкви делают, это думают, что это работа какая-то. 그건 교회를 이해 못한 거예요. И это человек, который не понял про церковь. 교회는 일스러운 게 아닙니다. И служение в церкви это не работа. 영광스러운 겁니다. И это то, что нужно воздать славу. 여러분 어떤 사람이 좋은 직장에서 와서 좀 일해라 그러면 그거를 일스럽다고 합니까? 영광스럽다 합니까? И разве какой-то человек, если получит очень высокую, то он будет говорить, это работа или слава? 대통령이 자네 청와대 와서 좀 일 좀 해 그러면 일스러워 진짜 왜 내가 일을 해야 돼 이럽니까? 아니면 알겠습니다 그리고 영광스럽게 하고 갑니까 보통? Или если президент вам скажет, приходя в Белый дом, работая, вы как это будете? Это 그 работа 5년이면 или 끝날 слава? 일도 그렇게 영광스럽게 생각하고 가는데 И люди даже работая думают. 그리고 또 하고 나서 또 감옥 가는 경우가 대부분인데 И в основном они, президенты, служат 5 лет и потом идут в церковь. 그렇게 영광스럽다고 하고 가는데 И они все равно сначала получают должность, говорят, что это слава. 천국에서 멸관을 얻는 일을 하는 건데 그게 그렇게 일스럽겠습니까? И вы работаете сейчас, служите ради Царства Небесного, это для вас 교회를 이해 тяжело. 못한 거예요. И это люди, которые не поняли 이게 церковь. 얼마나 영광스러운 일인지를 감을 못 잡은 거예요. И люди неправильно поняли это. 이거 참 설명하기가 어려운 거예요. И 이게. даже невозможно объяснить словами. 청와대에 오라고 했는데 그거 싫다고 하는 사람을 설명해가지고 괜찮은 거야 한번 가봐 이게 설명하기 어려울 수 있겠잖아요. И невозможно объяснить, если человек не хочет 뭐 идти в Белый дом. 옛말에도 работать. 평양 가면서도 지 하기 싫으면 못 한다고 뭐 싫다면 못 시키는 거죠. 그러나 이제 설명을 해줘야 되겠지. 그거 괜찮은 거야 한번 가봐 이런 얘기를 하겠죠. 교회 일도 마찬가지입니다. И церковь также находится. 영광스러운 겁니다. И это то, что нужно воздать 세 славу. 번째는 후대를 위한 헌신입니다. И в-третьих, это служение ради поколения. 예수님이 베드로에게 이렇게 얘기하죠. 나타나서 Иисус Петру сказал так, 요한복음 21장 그 15절에서요. от Иоанна 21:15. 네가 나를 사랑하느냐고 3번을 묻습니다. Он спросил трижды, любишь ли ты меня? 그러니까 베드로가 사랑한다고 얘기를 합니다. Петр сказал, люблю. 그래 그러면 내 어린 양을 먹여라 이렇게 얘기해요. И тогда он сказал, паси овец моих. 네가 나를 정말 사랑한다면 그 마음으로 네가 할 일이 있다 이거예요. И если ты меня правда любишь, то есть у тебя то, что ты должен делать. 내 양을 치라 이렇게 얘기합니다. И говорится, паси овец моих. 여러분 이 후대를 살리는 일보다 귀한 건 없습니다. И нету ничего ценного, чтобы оживотворять 이게 молодежь. 하나님이 심은 거예요. И это то, что Бог посеял. 우리에게 자녀를 맡겼다. 이거 하나님이 우리에게요 심은 겁니다. И наше дитя, то, что мы имеем, это нам Бог 이 дал. 자녀에게 복음을 알도록 해주는 게 우리의 최고의 사명이에요. И наилучшее предназначение, чтобы дать моему ребенку Евангелие. 그래서 그거 붙잡고 계속 포럼도 하고 또 설명도 해주고 이걸 좀 하셔야 됩니다. И вы должны, ухватив за этого ребенка, всегда вести форум. 신명기 6장을 한번 생각해 보세요. Попробуйте прочитать книгопесни. 하여튼 뭐 앉아 있든지 걸을 때든지 잠잘 때든지 뭐 계속 말해주라는 얘기를 하잖아요. И говорится, спишь ли ты, идешь или кушаешь, всегда говори о Слове Божьем. 하나님이 심은 일입니다. И это то, что сам Бог посеял. 이거는요 정말 이건 너무 행복한 일인 거예요. И это счастливое дело. 후대에게 복음을 전하는 일은 가장 가치 있는 일입니다. И имеет это большую ценность, если мы будем это давать нашему поколению. 후대와 함께 매일 집에서 예배드릴 수 있는 사람이라면 축복받은 사람이에요. Если вы, ухватив за своего ребенка, будете каждый день давать слово, это человек, который получил благословение. 정말 우리 아이들 보면 너무 안타까워요. И смотря на наших детей, я думаю так. 영적으로는 어쩌면 방치돼 있어요. Я думаю, что они в духовном стороне, они очень слабые. 우리가 이렇게 교육하는 부모들 많잖아요. Есть много родителей, которые так. 아이 학교다가 또 위탁하는 거, 학교에 보내면 다 된 거라고 생각하잖아요. Они думают, что если отправить ребенка в школу, это все. 그리고 또 조금 더 미안하니까 이제 학원도 보내요.
Но так как еще нужно что-то, они отправляют его еще в 근데 секцию. CCTV로 한번 애들 봐야 돼요. 학교에서 뭐 하고 있나. Но нужно видеть через камеру, что они делают в школе. 우리들이 경험을 해봤잖아요. Мы же это на себе имели. 학교 가면 일단 무조건 특별한 의미 없는 애들 다 이게 잔다고요. 다 이러고. И все ученики, идя в школу, спят. 우리 때는 때리기라 했으니까 그 무서워서라도 눈 뜨고 있었지만 지금은 거의 잘 거려. И в наше время не было так, но сейчас это так. 요일한 낙은 점심 때 밥 먹는 걸 겁니다. И они ждут, чтобы покушать 그리고 обед. 빨리 끝나는 날을 기다리는 시간일지도 몰라요. И мы не знаем, может быть, они ждут, чтобы все быстрее 그리고 학원 закончилось. 갑니다. И после этого они идут в секцию. 학원은 뭐 공부하러 갑니까? 친구하고 놀러 가는 거지. Разве они идут туда учиться? Нет, они 그리고 развлекаются с 얘기합니다. друзьями. 나는 너 공부를 다 시켰는데 왜 공부를 못 하냐고. И поэтому родители говорят, я же тебя вроде все, да почему 너는 ты 왜 не 공부를 안 учишься? 하냐고. И почему ты не сможешь учиться? 그렇게 사는 경우가 간혹 있어요. И есть такие люди, которые так 그렇게 проживают. 했는데 공부를 잘하는 애들이 있어요. Но есть даже ученики, которые 근데 왜 учатся. 그런 애들이 방송에 나오는지 아세요? Но знаете, что они выходят на телевидение? 회개하기 때문에. Это потому что они 흔치 않기 때문에 그런 애들이 방송에 나오는 거예요. они выходят на телевидение, потому что немного таких. 대부분은 안 한다고 봐야 돼요. Можно подумать, что многие не делают это. 그렇게 하면 이제 우리 공부한다고 가르친다고 하잖아요. И говорится, что даже учат 근데 그 править. 신앙생활도 거의 비슷하게 하는 것 같아요. И они даже верующий образ жизни ведут 이 так. 교회다가 앉혀놓으면 다 된다고 생각합니다. Они думают, если сказать, чтобы сидел в церкви, все можно. 그러면 성경에 그렇게 나왔어야 돼요. И говорят, что в Библии. 네 자녀를 교회다 갖다 앉혀만 놔라. 이렇게 나와야 돼요, 성경에. И говорится, что в Библии говорится, что отправь своего чада просто в 근데 церковь. 그렇게는 돼 있는 데가 없어요. Но нету такого, чтобы 네가 можно. 계속 말해주라 이렇게 나오지. Говорится, что говори сам. 여러분 부모님은 영적인 교사입니다. И родители это духовный учитель. 안내자고 지도자고요. И это руководитель и тот, который ведет. 보호자고요. И даже тот, который 이 охраняет. 후대들을 어떻게 키울 건가 고민 많이 해야 됩니다. И вы должны думать, как вы будете расти поколение. 그래서 매일 아이들하고 예배 드리는 거 이걸 해야 됩니다. И вы должны каждый день давать вместе слово. 그래서 미션홈을 하라는 거예요. И поэтому говорится, нужно делать миссионерский дом. 여러분 가정에 미션홈이 돼야 됩니다. И ваша семья должна стать что миссионерским домом. 근데 내 자녀 붙잡고 미션홈이 안 돼요. Но не получается, ухватив за своего чада, делать это. 오늘 이 메시지 듣고 이제 아들하고 자녀들하고 봅니다. 야, 우리 내일부터 예배 드리자. 그가 일주일도 못 갑니다. И даже если после служения вы сейчас все соберетесь это делать, вы даже неделю не 왜인 пойдете. 줄 아세요? 그게 우리에게 각인된 게 아닙니까? Почему нет? Потому что в нас это 어떻게 не 해야 되죠? укоренилось. И как это можно? 다른 렘넌트가 우리 집에 와 있어야 돼요. Нужно, чтобы другой ремнант жил в моем доме. 그래야 집도 깨끗해지고요. Только так у вас дома станет почище. 그리고 뭔가 당연히 해야 될 일을 그동안 못한 거를 하게 되기 시작하면서요. И вы начинаете делать то, что вы не делали прежде. 그러면서 예배가 지속되는 거예요. И после этого вы будете всегда давать 제가 볼 땐 богослужение. 굉장히 중요합니다. И это очень важно. 꼭 한번 인도를 받으실 수 있기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы получили такое руководство. 그래서 우리가 RUTC, RU, TCK 여기에 우리 집중하는 거예요. И поэтому мы говорим, что RTC, RU или дети третьего поколения. 미션홈에 집중하는 거예요. И должны говорить, смотреть на миссионерский дом. 학사에 집중하는 거예요. И сконцентрироваться на учебе. 이 응답을 꼭 누리시길 주의 이름으로 축원합니다. И мне Господь, что вы наслаждаетесь этим 자, ответом. 말씀을 Я 맺습니다. дам заключение. 우리가 하나님의 절대 목표를 알아야 됩니다. Мы должны знать абсолютную цель Бога. 절대 목표라는 것은 하나님이 처음부터 작정하고 심은 걸 말하는 거겠죠. Абсолютная цель это говорит о том, что Бог с самого начала посеял. 하나님이 만든 나입니다. И это я, сотворенный Богом. 저와 여러분은 하나님이 작정하고 만드신 거예요. И Бог нас избрал и сделал 영세전부터. до сотворения мира. 그죠? 영세전이 이미 하나님 우리를 작정하고 만드셨단 말이에요. И говорится, что до сотворения мира я был сделанным Богом. 하나님이 만든 나를 찾아내야 돼요. И нужно найти меня, который я сделанный Богом. 내가 누굽니까? Кто я такой? 언약적 축복을 가진 사람입니다. Человек, который имеет заветное благословение. 근원적인 축복을 가진 사람입니다. И человек, который имеет заветное. 대표적인 축복을 가진 사람이에요. И человек, который имеет благословение. 기념비적인 축복을 받은 사람이에요. И то, что не повторится заново. 불가항력인 축복을 받은 사람입니다. И непреодолимые благословения. 아브라함을 설명할게요. Я расскажу про Авраама. 내가 지시할 땅으로 가라 그럽니다. И Господь говорит, иди в ту землю, куда я поведу. 하나님은 언약을 가지고 그의 인생을 시작시켰다는 거예요. И говорится, что имея эту жизнь, Бог начал. 저와 여러분을 하나님은 이렇게 말씀합니다. 내가 너를 향하여 지시한 땅이 있다. 그렇게 갈 И 겁니다. Господь также нам говорит, что есть земля, которую туда 땅 끝까지 가라.
И иди до края земли. 세계 복음을 하는 사람이 되라. И стань человеком, который оживотворит 언약적 весь мир. 축복을 받은 사람들입니다. Потому что мы люди, которые получили заветное благословение. 그러면서 말하기를 너는 복이 될지라. И ты станешь источником 근원적인 благословения. 축복이죠. И это источник благословения. 모든 민족이 너로 말미암아 복을 받으리라. И через тебя весь народ получит 대표적인 спасение. 축복이죠. И это главное 네 благословение. 씨가 대적의 성문을 차지하리라. 기념비적인 축복입니다. И это непреодолимое благословение, которое 아무도 너를 당할 자가 없게 하리라. 불강력적인 축복이에요. и неповторимое благословение. 이 축복을 받은 사람들이 납니다. И я получил эти благословения. 믿어지십니까? Вы верите в это? 이게 하나님의 절대 목표에 있는 나예요. И это я, который нахожусь в абсолютном Божьем цели. 이게 안 믿어지면 또 계속 우리는 방황할 것입니다. И если мы не будем в это верить, мы будем всегда колебаться. 두 번째는 하나님 준비하신 나의 것을 찾아야 돼요. И во-вторых, мы должны найти то, что Бог приготовил ради 하나님 меня. 준비한 게 뭐가 있죠? А что же Бог приготовил? 믿음입니다. Это вместе. 내가 너와 함께하리라. Я прибуду вместе с тобой. 내가 너와 영원히 함께하리라. Я прибуду вместе с тобой вечно. 그거를 하나님이 준비한 것입니다. 그걸 내가 찾는 거죠. 그리스도 안에서. И это то, что Бог приготовил во Христе Иисуса, мы должны это найти. 임마누엘입니다. И это Иммануил. 우리와 함께 Вместе с нами. 교회를 하나님이 준비하시고 그 교회 축복을 누리도록 만드신 거예요. И Бог сделал церковь, и чтобы мы, находясь в церкви, получали такие 원내스의 благословения. 축복입니다. И это благословение единства. 어떤 문제가 와도 어떤 사건이 와도 하나님 그걸 축복으로 바꾸신다는 하나님이 예비한 게 있는 거예요. И единство, то, что бы ни пришло, мы должны это все думать Божьими словами. 하나님이 예비하신 나의 현장이 있습니다. И есть то, что Бог приготовил мое местодействие. 여러분의 현장은 하나님이 예비한 거예요. И ваше местодействие Бог приготовил. 여러분의 가정의 응답입니다. И это ответы на вашей семье. 지금 내 가정 그거를 막 원망하고 탓하고 불평한다. 하나님이 예비한 현장을 놓친 거예요. Если вы будете сейчас смотреть на свою семью, будете колебаться или рассуждать, это то, что вы упустили Божие 가정의 местодействие. 응답을 여러분이 찾기를 Я 바랍니다. желаю, чтобы вы в вашей семье находили ответы. 미션홈의 축복이에요. И это ответ 내 благословения 가정을 хозяйского 통하여 дома. 미션홈의 응답을 누릴 것이다. То, что через мою семью я буду наслаждаться мессианским домом. 교회의 응답입니다. И это ответ церкви. 하나님은 지금 이 교회를 하나님이 예비해 놓고 우리를 이곳에 보내신 이 교회 현장, 이 교회 축복을 누리셔야 돼요. И вы должны наслаждаться церковным благословением. 삼 제자의 축복을 꼭 누리시기 И 바랍니다. вы должны наслаждаться также благословением 비밀결사대, 홀리 메이슨, 그다음 렘넌트 미니스트 이 응답을 누리셔야 И 돼요. это то, что сокрытое и ремнант. 여러분의 직장의 응답입니다. И это получение ответов на вашей работе. 우연히 간 게 아니고 하나님이 계획이 있어서 보낸 것입니다. И вы не просто так попали туда, а потому что есть Божий план. 요셉은 노예로 가고 감옥에 가고 그 하나님이 계획 있는 현장이었어요. И Иосиф попал в рабство и в тюрьму, это было Божьим планом. 그곳에서 살리는 응답을 누리시기 바랍니다. И я желаю, чтобы на этом месте вы оживотворяли. 전문 교회 축복을 누려보세요. И вы попробуйте специализированной 그리고 церковь. 우리의 민족, 이 민족의 축복을 또 누려야 돼요. И нужно также наслаждаться 왜 많고 благословением. 많은 나라 중에 이곳에 나를 태어나게 했을까? Почему же из всех стран Бог разрешил мне родиться здесь? 이 민족을 통해서 세계 복음화하라고요. Чтобы через это сделать всемирную евангелизацию. 그래서 전 세계를 향한 땅 끝까지의 응답을 누리실 수 있기를 바랍니다. И я желаю, чтобы вы могли наслаждаться ответом до края 그래서 земли. 237 민족을 살리는 언약이 하나님은 처음부터 우리에게 주신 거예요. И Бог нам дал такой ответ, оживотворять 237 이거를 стран. 놓고 24 할 수만 있다면 그 나머지 결과는 하나님이 하실 겁니다. Если вы будете иметь дело 24, все остальное будет делать сам 이 Бог. 축복을 확인하고 누리는 우리 예수한교회 성도님들 되기를 주님의 이름으로 축원합니다. И я желаю, чтобы наши верующие имели это благословение и проверили. 기도하겠습니다. 하나님 감사합니다. Мы благодарим Тебя. 하나님이 심은 것을 붙잡고 누리게 하여 И 주옵소서. дай не ухватиться за то, что Бог посеял. 사람이 심은 것을 절대로 우리가 집중하지 않게 하시고 И дай нам не смотреть на то, что посеял сам 사람이 человек. 심은 것은 뽑힌다는 것을 알 수 있도록 하나님 우리에게 영안을 열어주심을 감사합니다. И благодарим, что Ты откроем духовные глаза, что мы будем 하나님이 разделять. 심은 걸 통하여 영원한 응답을 누리는 전도자가 되게 하옵소서. И даем благословение, чтобы через посеянное ухватиться. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Именем Иисуса Христа. 아멘. Аминь.